папайя, бисквит ем из папайя. И, миска рачуль. Селям алейкум. Селям алейкум, была чехлара, ле? У балачхлару чун бугун пек хуванчла хабир, чунки мис карачулин бир сенелигине биз бугун барачамыз гезмие, оле хызым, назы ханда барачамыз солеңиз. Легаленд. Йок, биз барачамыз меганома, на зона дейли легаленд. Эбета биз барачамыз ойна мая, аша мая. А сон гене ойна мая. Сон гене ойна мая. Канал, а бу канал Дереха. Доуру, доуру, баба сайта. Бахнес, бала чехлар. Бу мис карачуль хас чехлара. Доуру. Ама абу бала чех бахнес абунда. Бу Герехан канал энде. Эле? И? Бу хланчик та атлай? Шини без беклейма смашна. Машина шинкельсин? Кизмия. Я бахни, мен типа декордом. Улар ой надлар, болдур длар, шинге улар аша мая кетелер. Эльмаз жиханда кетемыз? Кетемыз аша ма пицца. Пицца. Ханда, бабасы. Ханда, стойте прямо в этом. Блимим, ханда вар пицца, анда утраях. Куда вар? Все бунда утраях. А бунда утраях. Облёлый. Все, ты не смеем бутерфта на трубу. Сон назлы ханым. Сын сен бізі шығарарсын. Бегендің сен бұнда? Бұнда көзілже, елса обыр тарапта көзілже. Обыр тарапта көзілже. Енді сен бізден сой, бабас. Хатидже елмазин. Хатидже ханым. Ханда көзілже, бұ тарапта? Бұнда көзілже, елса оңында. Меганомда, яда ашанда, қайсы? Алыш-веріш меркезінде. Қайсы меркезінде, алыш-веріш меркезінде. Елса бунда гузельджи, бунда зенатлары огренесын. Бу тарафта гузельджи? У тарафта. Обур тарафта гузельджи? Обур тарафта гузельджи не чум лесын? Улар ойнайлар епсы. Улардан кучуджик, улардан... Мен сына оны яйтта. Гузельгерлер хапалы еді, о, абу, гузеллік салонлары. Мис япан ерлер, хызчықлар учын улан еді. Мен істедім япмаға прическе, ведухи. Ныште олай хапалы еді. Соны... Назыбах мұны? Аш япар еді. Аш япан ер чалышмай. А мен істедім? Оншын. Мақ оншын. Олар оқыдар мирақлы олмады, оле қызым? Жоқ, мен істедім. Йоқ, ама дене де сіз гүзел ойнадыңыз, бекен дұрыс тұру? Мен істедім пожар. Мен бақшасы. Мен бақша алған кеске. Обыр не? Ескесіне? Мен осы. Анады. Ну, біз бұнда келдік, білдік. Селям алейкум, балашықлар. Біз бұн келдік Меганома. Алена? Біз бұнда ақча. Қазандық бұл біз сіздер. Қазандан ақча айне, сіз бұлар алдыңыз, өле қызым? Нештеден слайм болмай. Слайм бе... Имажық, көтер. Шын бас кетсе. Көте Басай. Хазана нахчанин слайм. А, слайм дыры абшилер алды. Ата, апа да. Ама месяцем слайм. Чимся шиньяма с пиццей. Бабас парш верды балабан пиццей. Нет, все на тарелочках. Варна за мне ноту. Варна за мне ноту. Мунда. Мунда бабанчик. Она бабанчик. Сусим бегендан, сказам, бугун нас и вечный бун. Мунда
сусой над нас, пицан заш от нас, куда? Она за. Баба. Пицца шиндан келеди повара. Шиндан бр пицца баба сюда. Наза. Мирахлы еда, мы ну, дега шика это. Скоро учёда я когда, да? Пожарные. Пархлы, пархлы. Ага. Пожарные, да? Пожарные ки нас на лоджах, она тринде пожарные. А те ж сундурджу бельки, да? А те ж сундурджулер. Полиция яхшы оледа халаджа, дан? Эким. Эким, эким. Сіз курднус инсан мучилерны. Инсан ичины сізе гусердлер. Юрек, догру. Не да курднус сандай. Чеклер инсан курднус, джигерлерны курднус. Курсагын. Курсагын ичны гусердлер сізе ачы. Баба, Эбета, о кадар пек не дегілі, дамы? Тек сен мана курдун инсан ичинде нелер бар, анайсен? Сағын ішінде. Адам бізге дезлер түшкенің ішінде не япмақ олар? Тішлері. Тішлері бақмақ деділер. Не көзіл ер, мен бегендім ама. Іште вақыт жоқ керек, бұнда келмек үшін керек. Баштан ашамая. Қарын тоқ олсын дейе, өлі қызым? Біз кеч келдік, енді онда кафесі да қапалы еді. Анда кетейсің сен, анда кетейсің. Анда олы олмыз. Он бірден әке едес, видимо, именно обед, ол жақ оларды от свай зиндырында. А он бірден он әке едес? Он бірден дөрт едес. Әке едес. Сат он бірден әке едес. Отыз свай зиндырым? Қалесқа. Қалесқа қында? Қалесқа бұнда арында. Керейхан. Я сіз менің қызшықларым бегендіңіз, қызым, бүгін насы күн кечті сіз үшін? Ет! Бұшы мен сөйлейім бізім сиыржелерімізе. Бұл Мис Карачулінің бір еліғына бағышланған басы үште олары бөлі бүгін шығарды мұнда егіленмейе, өле қызым? Біз дұйы іштік, қызым, түшір әқыларын олына өле отырма. Біз іштік меганомда бөлі ені фархлы ойын одалары олғанны, де бірінші керек елеміз бөлі. Не істейсі? О, қызым, анда. Анда бұйық балар. Таймақ үшін керек баштын білмек, үгірінмек керек. Қызым, сен да пек чүжіксін. Мен білем. Сен білесің таймая? Жоқ. Ана сен таяжан. Сен білеме о қыдар қолай? Мен білем, жақларымен көріп. Оны адым-адым үгірінесің баштын таймая. Шынде біз пек ашедік, өлі бабасы. Бір пиццай ашадық. Шынде екіншісін беклейміз. Шынде екінші пиццайды ашарық. Сон? Ана, келеме сізе шын шығара жамына, сол балабан пицца. Башқа қазам? Ну, мен абыны шығарайым, тоқты бақайым. Бақынас, нас, но балабан. Турче буна дев пицца дилер. Балачхлар, есть из бойле балабан пицца наша от нас? Где-то дев пицца и талар. Везде да дев пицца и талар. Бойле? Мен бульми с этим. Эльмаза. Яхшу ли си балачхлар? Ярс Эльмаза. Без сағылық ашайық балачхлар не нэн доле, қызым? Бізім видеоларымызы. Бақтығымыз үшін чоқ сағылыңыз, бабан қойжа. Язылыңыз бізім каналымызға. Мис Карачу. Саулах не хаулыз. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұл қырым татар тілінің бүтін шевелері ол біздің тіліміздің байлығы.